Цӕгат Ирыстонмӕ радон хатт ссӕудзысты дохтыртӕ Санкт-Петербургӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм сентябрӕй дыууын ӕстӕммӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕндзысты. Акци аразынц «Врачи Петербурга Осетии», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты фӕдыл министрадӕй. Уыдзӕн дзы медицинӕйы алы къабазы фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Хъӕугӕ ӕххуысы фӕдыл дарддӕр ацӕуын кӕй хъӕуа, уыцы рынчынты арвитдзысты Санкт-Петербурджы Павловы номыл медицинон университеты клиникӕмӕ. Дохтыртӕ сӕ исӕнуӕтты байгом кӕндзысты Дзӕуджыхъӕу, Алагир, Цыкола ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы. Сӕрмагонд проект «Петербурджы дохтыртӕ Ирыстоны» ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ Санкт-Петербурджы ирон диаспорӕйы хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хӕрзаудӕн акци аразынц цыппӕрӕм аз. Уӕдӕй нырмӕ хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райстой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. 1300 адӕймаджы аластой Санкт-Петербургмӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ. 969-ӕн ӕнтыстджынӕй скодтой операцитӕ. Ацы аз дӕр раздӕрау дохтырты ӕххуыс уыдзӕн лӕвар.